Home lockdown, duwasan ng tataramon, alaga day mabilang, day masukol, andarang pagsakit sa mga pamilyang napapa sa irarong ligdi. Sa banwaan ning Calabanga, Camarines Sur, ang boses nin banwaan asin Boom FM, nangumusta sa nagkapirang mga update sa saindang banwaan. Kan mga nakaaging aldaw, dakul na pamilya ang namugtak sa home lockdown, ninhuli sa mga positibong kaso kan COVID-19 na nairehistro sa saindang banwaan. Ninhuli kaini, tanganing makatabang sa pangaraal daw na pangangaipo kan mga pamilyang nasa lockdown area. Ang Vice Alcalde kan Calabanga, Camarines Sur na si Honorable Victor Dibilla, sa iyang abot na makakaya, naggibo man nilaktang tanganing personal na makahatod din tabang sa mga pamilyang naapektaran kanaon ng bita ng home lockdown. Namatian taman kung paano po sinda masakitan, lalo na nga nita masakit ang buhay tamo niyan. So ito pandaib kamo paluwason dyan sa indong residensya mong sakit. Ano mga nakaaging aldaw po, 3 days ago mga 40 plus ang satuyang mga naka house lockdown. Nag-ikot po ako na dinaran kong ayuda, may bagas, may sugo, may noodles. At least po sa pang-aral daw makadaragdag lamang makasursumpay sa indang pangangaipo. Sigun pa sa Vice Alcalde, ika, ako, sinda, kitagabos igwang dakulang responsibilidad sa satuyang komunidad. So yaman lang kami, pero may nag-aalalay daw ang sabi ta, suway naman ini sa samuyang sinumpang trabaho digdi, kami mga legislador, pero para res po kita, dawa po kamo, ordinaryo na namamnawaan, igok kitang responsibilidad sa satuyang komunidad. Hali sa banwaan ng Calabanga, Camarines Sur, nakaulay nakaibahan Vice Mayor Victor Dibilla. Iniman si Rick Margibara para sa Boses nin Banwaan Updates.